Bosna'da yaşanan felaket Yunanistan tarihine bir ilk olarak da geçiyor ve yerini alıyor. Öbür taraftan Yunan devleti OHAL uygulaması başlattı o bölgede. Çünkü felaketin boyutları her geçen saat daha da gün yüzüne çıkıyor. Bugün Başbakan Tsipras yanan bölgeleri ziyaret edecek ve oradaki çalışmaları kurtarma çalışmalarını, çünkü devam ediyor hala. Dolayısıyla da yakından inceleyecek. Öte yandan baktığımızda Türkiye'nin Yunanistan'a yapmış olduğu teklif çok anlamsız bir şekilde geri çevrildi. Ancak burada açıklamakta da fayda var. Tepkiler var. Yani Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'nın yardıma gerek yok, zaten yağmur yağacak demesi Yunanistan'da bu zor anlar yaşayan ülkede buradaki vatandaşlar tarafından tepkiyle karşılandı. Çığ gibi tepkiler tabii ki büyüyor. Yani böyle bir durumda ne olursa olsun Yunanistan'la sorunlarımız olabilir, ancak bu tamamen o sorunların dışında ve insani bir yardım. Keşke Türkiye'nin yardımı kabul görseydi de diyenler de gittikçe çoğalıyor burada. Evet, o da çok dikkat çekici bir gelişme gerçekten.